Nee, nou. Iman. Iman. Deze TV. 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 Iman. Eeuw, waar? Iman. Iman. Eeuwa. Iman. Waar wil jij? Zeker. Wat? Wil jij zeker? Nee, wat wil jij? Iman. Speel. Eeuwa, dat heb je al gevraagd, zwaar. Iman. Speel. Kijk hoe mooie televisie dat is. Iman. Eeuwa. Speel. Is waar. Jij. Is waar. Iman. Yo. Eeuw, zwaar. Hond. Eeuwa. Waar. Hond. Waar. Daar. Ja, daar. Mooie hond. Mooie. Oh. Hond. Oh, TV. Maar kijk TV. Ewa. Eeuwa, Eeuwa, zwaar. Ja, goed met jou. Ewa. Hoe is het? Hond. Hond? Nee, is het? Nee. Ewa. Is het hond met jou? Ja, Ewa. Eeuwa, oké. Ewa. Ewa. Is Hond. zwaar. Eeuw, nee. Eeuwa. Nee, niet zoveel honden. Ewa, nog hond. Ah, nee. Ewa. Verdomme. Hond. Ah, nee. Ema, Nee, hond. dit slaat nergens op. Nee, dat vind ik niet kunnen. Nee, Nee? echt niet waar. Allemaal graag, joh. Allee. Ewa. Oh, Joh. oh.